Tõnd pʋʋsda ned woo ned fãa sẽn na n dɩkda tõnd woto Wẽnda barka tɩ wakat ninga b sẽn pʋɩ n kõ tõndo n na n yele tɩ tõnd taas yãmb moorã kiba buud toor-toore taame d baka pʋsg n paasdre yaa yãmb sẽn kɩt sɩda ne télévision beoos n vẽeg fãa wã yĩnga nanda tɩ tɩ wegsd kiba wã zãng n kõ ya yaa zu-raarã zĩigẽ la d sẽn na n deng tɩ teesã. Tẽng soolna sẽn be Sahel la soolem wã yaa sabaabo tɩ wẽedr buud toor-toore be neb me la b yõgda n maan nasaar-dãmb sẽn boonde tɩ prise d'otage. France tẽngã sodaasã yiibu la b kõ yã Burkina Faso tẽng wã sẽn kẽede neb sẽn da maan tʋʋmde n na yɩl n dee neb a naase b sẽn da yõge. Senaza remdoogã yʋʋm pis wa kɩrengo a ka tõog n sɩnge tɩ Sinatrak sẽndika wã rãmba b taa beene n na n wilg b sũ-pa noanga sẽn kẽede neb zu-loees kẽere sẽn ket n na ka paam yidgre. Abdul Service International tʋʋm noora ne ONEA rãmba b bee tʋʋm zugu n na yɩl n me rot sõore sẽn ta bãmb tusri n kõ ONEA tʋm-tʋmdba zaame b tɩ paama kaseto sẽn kẽede ne tʋʋma sẽn be neng ninga la n paasre b taa zag tuli tɩ beene me b meta roto n na n kõ CNSS tʋʋm noora rãmba beene wã yaa roto 90 la b segde n maane tʋʋma be no-kẽnda sõng zugu tɩ neb kẽer zoe n paam b rota kʋɩlen-bisi. Fãra tẽngã sodaasã yiibu la b kʋ yã sẽn tũ ne tʋʋmde b sẽn da maande Burkina Faso babg ninga b sẽn boonde tɩ noorã tʋʋmdã pʋgẽ wã b tõogame n deege neb a naase b sẽn da yõge sẽn tara sẽn piiga be ne tẽngã babg ninga b sẽn boonde tɩ noorã. France tẽngã neba b sẽn da yõga yaa bãmb b yiibu taaba yaa Amerik tẽngã paga la Corée du Sud tẽngã paga b bilgame tɩ sodaasã yiiba b sẽn kõ wã b sẽn kʋ wã b ra be Force Barkhane na tʋʋm no-kẽndr pʋgẽ tɩ sul-kãngã a zabra ne tẽng n soondã Sahel soolem wã. France tẽngã rãmb bilgdame tɩ yaa ne namɛrg tẽngã rãmb sõngre ne Burkina Faso la Benin tẽngã rãmb yãagre la bãmb sẽn tõoge n maan tʋʋm kãngã wã yaa Benin tẽngẽ wã la b sẽn da yõge France tẽngã neb a yiibã me wa kuiigu pipi raare b ra tɩ maanda gilgri Parc de la Pendjari soolmẽ wã. Senaza rema roogo yʋʋm pisi wa kɩdengo ra segr n sɩnga rũndã la kɩdenga viigame bala Sinatrak Syndicat des travailleurs de la culture et du tourisme rãmba b taa beene n na n wilg b sũ-pa noanga sẽn kẽede ne bãmb zu-loees kẽere sẽn ket n na ka paam yidgre na tɩ paam a vẽnema. Sogla sẽn kẽ ne Senaza remdoogã yʋʋm pisi wa kɩdengo ra zoe n pidame la rapa ne pagba taabe ne wɩɩse n na n wilg b sũ-pa noanga b be Sinatrak Syndicat national des travailleurs de la culture et du tourisme b raaba yaa tɩ b yao bãmba silfãnt ninga b sẽn boonde tɩ prime de motivation wã la b yidg bãmb zu-loeesã taabã sẽn kete tɩ b ra nan ka sulg n gesrẽ wã. Mam yaa madame Bande ne rɛk tʋʋmda Rasmata mam be syndicat wã pʋga maam n get syndicat wã ligd tigsgã yelle. Bũmb ninga n wa ne tõnd ka yibeoogã 2017 a pʋga tõnd dag n pʋga gouvernement wã n bõsb tɩ b malg yɛl wʋsg n kõ tõndo tɩ yɛl wʋsgã pʋga b malga kẽeba n bas kẽeba n yeel tõndo tɩ tõnd base tɩ bãmb datame tɩ tʋm-tʋmdbã fãa zĩndi tɩ b yã taaba n mals nebã fãa yɛla. B bilgdame tɩ bãmb ka rate n sãam Senaza wã yʋʋm pisi wa kɩdengã la yaa tɩ bãmb sũ-pã noangã wilgr pʋgẽ wã b na n yalsa tʋʋmã ministɛr la ninga sẽn geta kuremda yel-tʋʋm noe. Sinatraka rãmb bilg n paasame tɩ b na n talla b moabã n kẽng taoore b sã n ka gese bãmb zu-loeesã yidgr yelle. Rom-metba n kõ Abdul Service International tʋʋm noora b bee tʋʋm kãseng zugu n na n yele n baase site ninga b sẽn meta o ne yaa tʋm-tʋmdbã yʋʋr yĩnga yaa roto sẽn zoe n yɩɩde bãmb koabga la b sẽn me wã la pʋlenga pʋgẽ wã rota sõore b sẽn segd n me wã na n taa bãmb tusri yaa o ne yaa tʋm-tʋmdbã sõore sẽn ta bãmb kobs soobe la sẽn zoe n gʋls b yʋya rota paang wɛɛngẽ wã yaa me wã kuiigu rasmã wɛ wa raare 2019 a yʋʋmde la o ne yaa rãmba ne Abdul. Service International rãmba, b na n taaba n na n maan gilgri n paam kaseto ne tʋʋmdã sẽn be neng ninga site wã pʋgẽ wã, lekol na wa zĩndame, log-to yiri, pʋʋsg zĩisi, tẽngã na gãan bãan dãmb zakme na zĩndame n paasa taaba. D na n tɩ kelga ONEA tʋʋm noora directeur général le, a Frédéric François Kabore, la d sãage n tɩ kelga Abdu Wedroogo sẽn yaa Abdul Service International la tʋʋm noor taoor soaba. Yaa sũ-noogo la bark pʋʋsgo. Tõnd na n deng n pʋʋsa conseil d'administration a barka, bala bãmb sabaabo, bãmb yãa tõndo tɩ tõnd na n paam n dɩk samna n sõng tʋm-tʋmdbã. Tõnd le pʋʋda Abdul Service barka, bala yãmb ne rotã sẽn zoe sɩnga. Tõnd sɩng opération na ka yɩ kiu ye, la rotã sẽn zoe me tɩ kẽer sɩng kaabo tɩ tõnd pʋʋsd b tʋʋm toogo. Donc tõnd yetã sũ-noog wʋsgo ka le tõe n gom ye. Donc na n pʋʋsa nebã barka la d wilg bala tɩ yaa sũ-noog ne ONEA direction générale. Bala tõnd mim tɩ tõnd tʋm-tʋmdbã sãn paam do bãmba n na n gãand b yam la b yikd b yam zĩig yam nem tɩ yaa sõs yaa yĩngri ka be rabeem tɩ koom na wã kẽemdo ye. B sã n gẽka mime tɩ sẽ koom saa nirme ka gɛɛsde. Donc b sã n gẽ ne laafɩ, yik ne laafɩ n tõe n wa tʋme, tõnd kẽerame tɩ b tʋʋmdã na n paama pãng n yɩɩd wotone. Pipi no-kẽnera rẽnda sẽn yɩ ONEA tʋm-tʋmda, b sã yaa ONEA tʋm-tʋmda, tõnd getame sã fo ki wa ligd fo sẽn dɩkda yaa wãn wãna. Tõnd kõb la yʋʋm 15 na n yao. Fo ki wa ligd baa to-to rẽna fo ya yʋʋm 15. Fo sãn ka tõe ya yʋʋm, fo sãn mik tɩ fo looda retraite tao-tao, fo sãn tar bũmb fo sẽn da tigsi, fo rɩk n deng wa gãlge tɩ sẽn kella tɩ tõog n yao. Sãn ka tõog rɩme, fo sã na n loog retraite wakato, tõnd da boond tɩ capital départ retraite, tõnd na n yãka sẽn kella beene. N mi bala n tʋm-tʋmdbã fãa mim tɩ f ka tõe n loog ne tõnd sam ne ro samne. Voilà, et puis tõnd kɩtame tɩ b rɩk assurance rãmba n dɩka ro na n dɩka assurance ba ned ka mi ye, ned yaa a wɛɛka t'a pi ye. Yel tõe wa kẽeme, sũ-sãang tõe wa kẽeme, kobenglem tõe wa kẽeme tɩ ka le tõe n yao ye. Donc yẽna wã tõnd kɩta ned ka fãa rɩk assurance n na n yɩɩlẽ tɩ zaka ra yã nomsgo site wã maalg pʋgẽ ye. Ka zaalem tɩ b kõ tõnd me promoteur de la sous-région ye. Tõnd sẽn sa tẽmsã wʋsg Afrique de l'Ouest zĩ-zãnga ye yel bãmb n be moodmã sã, surtout société bɛd sẽn ta wa ONEA rãmbã, b maanda site tɩ boond tɩ site fermé, wilg tɩ tara leure tɩ ned ka tõe n kẽ zakẽ wã tɩ fo ka tar badge, ka tar carte, tout ça. Yaa wa sécurité wa yĩnga la sẽn maan woto. Leb n wilgdame société wa pãnga ne wʋm taabã n ta zĩ ninga. Tõnd sẽn leb n maan do bãmba wã yaa sẽn dat n wilge tɩ ka ned sẽn tar moyen wʋsg bala n tõe n paam. Yãmb yẽ site wã pʋgẽ, rot bee ka n zems 70,000 million, rot bee ka n zems 70,070, rot bee ka n digd 20 000. C'est pour dire tɩ fo me pãngã n zems zĩ ninga f tõe n paamame. La b n wilg tɩ parcelle la me, il faut qu'on corrige. Nina ka tõe n paam samdã mama sãn dɩk logement wa, a rikda wa parcelle la a sãn seka na n yaoome n sɛ société wã yaa prẽ n na n leb me roogã a saba la rik wa samda to la yẽ fãa ket yaa yẽ sola tõnd yɛs ne ONEA rãmbã na yɩl n tɩ yeelame sãn ka rɩ fo sãn dɩk parcelle fo na n maana wãn n me tɩ ka tar tõog n tõe n me. Donc no-kẽnd kãnga tõnd ningda mécanisme kãng me na yɩlẽ tɩ yẽ ka tara pãng n tõe n dɩk logement bãmba sõngo bãmb gʋlsda b yao parcelle sõngo b samdã sãn sɛ yaa rõndã la sɛt tɩ yaa 20 la sɛta, tõnd lebsd n degla a roogã n paase tɩ b rãmbã me leb n yaood n bilf-bilfu. Yaa sẽn na yɩlẽ yaa tõnd n togdã yaa chef d'état programme pʋga la tõnd me sẽn kẽ woto, parce que sẽn na n gãand b ka wã fãa yaa Burkina bɛɛmba, Ghanéen ka be ka, Togolais ka be ka, fãa yaa Burkina bɛɛmba. Yaa sõngr buudu naabã me yetɩ tõnd sõnge tɩ bãmb me nin-buiidã pãmb rotã n gãande yel-kãng yĩnga. Tõnd me sẽn maan yel-kãngã wã n na yã tʋm-tʋʋdbã tɩ bãng tɩ tõnd me d be taab yĩng kɔa. D na le tɩ paama kɩba yaa sẽn kẽed ne Abdul Service International tʋʋma tɩ b rɩka roogo b sẽn zoe n mense kʋɩlen-biisi n kõ roogã soaba sẽn yaa Isaka Maɩga la be cité CNSS Zagtouli 1. Roogã modèle la yaa b sẽn boonde tɩ maison de type F3 extensible. Yaa CNSS tʋʋm noor dãmba la sẽn sigli site wã meebã n na n yɩl n sõng b tʋm-tʋmdba. Yaa rod sõor sẽn na n ta bãmb kobs nu la pʋlemde n na n me la woto wẽnda bãmb 220 la b zoe me. Abdul Service International tʋʋm noorã rãmb bilgdame tɩ ka la kuisã naase rota fãa na n me n sɛɛme o ne yaa sabab yĩnga koom zoe n beeme n kete yaa nasaar bugmã. D na n tɩ kelga Abdul Service International tʋʋm noorã taoor soaba, a Abdu Wedroogo. Tar koɛɛg n na n kõt yaa tɩ pʋʋs b taoor dãmbã barka, parce que direction générale sãn da ka kẽesa toogo, monsieur Maïga ka tõe n paam n doog ye, parce que yaa bãmb n tõode tɩ tõnd yaool n tõg n maana wa sãn sakde. Tõnd sũur lebã noomame tɩ bõe tõnd wilgame tɩ tõnd da be zĩ ninga pĩnda yaa ONEA cité wã la tõnd sẽn da be wã. Bãmb sã wa tõnd yaa CNSS bãng tɩ Sonabel neb tara rotka, LMBTP neb tara rotka, Cameg neb tara rotka. Yaa sẽn dat n wilg tɩ tõnd sẽn tʋmnã ka zaalem la b sẽn dɩk meilleur promoteur de la sous-région kõ tõnd ye. Tõnd me mi nin-buiidã sẽn date, tõnd me maanda sẽn segl nin-buiidã sẽn date. Donc rĩnga tõnd sẽn kot bũmb ninga tõnd pʋʋsda tẽngã zãadb barka. D kell n kʋsb tɩ b sõngd n paase, parce que yãmb sãn yẽ nedã sẽn da gomna, koom zoe n bee zakẽ wã la électricité wa wɛɛng yaa solaire dãmb la b utilisda. D na n yõka tẽngã zãadb koees sɛɛga tɩ b sõng tõndo tɩ Sonabɛl la malg yella n baas b sẽn sakde. La mam yaa sʋɩɩre tɩ b na n malgame, la b sãn tõe n maanam tɩ yɩ tʋʋlem n paase, a yaa bũmb n na nafd faa zãnga. Ned ninga sẽn loɛ taoore sẽn kẽer ne wags taaba radio Waga FM dãmb sẽn lugli 2019 a yʋʋmde yaa tẽne Thérèse Soma t'a tõogame n taase vẽenemã sẽn kẽer ne no-kẽnda ninsbã yẽ sẽn na n dɩke n tʋme karen-doto wã tɩ bi-beelmã tall sɛɛb wags taaba. B boonda lame tɩ concours femme Waga FM a bɩ vug 17 soab zugu. La luglgã võora yaa b sẽn date n waooge la b kẽng pagba pelse tɩ b lʋɩɩs b toogo Burkina Faso tẽngã me ba wɛɛngẽ na tɩ paama vẽenemã. 20 zugu yaa 15 bisim la 17 la a tẽne Thérèse Yɛn Soma paame sẽn kẽere ne wags taaba radio Waga FM dãmb sẽn sigli n boonde tɩ concours femme Waga FM a vug 17 n soaba. Pʋg-kãngã yaa karen-saamba n be zõng nabi tẽnga sẽn yaa tẽn-bila n be wogdg arrondissement nii wã pʋgẽ. A lʋɩ taoore wags taabã pʋgẽ ne a sẽn taas kaseto t'a tõe n lʋɩɩsa a toogo zabrã pʋgẽ wã ne bi-beelmã karen-dotẽ wã. Mam yʋʋra yaa Benoit Amid Ouedraogo, maam la jury wa président. B maana wags taab n yet tɩ pag nins sẽn n dat b n wa kẽ wags taabã pʋgẽ b waabo la wags taabã na n yɩ ne tʋʋm ning fo sẽn na n tʋʋm tɩ nebã tõog n kẽ taaba tɩ zems taab zĩndi tɩ bas yalb zĩndi. Fo maana bõe ne bõe yẽ wɛɛngẽ? Fo sã n wegs yẽnda, fo na n leb n tog n dɩka n boond tɩ cohésion sociale wa neb na n tõog n be ne taab wãnkat fãa tɩ zabr pa zĩndi aya tɩ a wegs yẽndame. Tog n leb n ges sécurité. Sécurité wa pa yetɩ wa soldat wala woto ye. Sécurité wa a bee goam pʋgẽ tɩ nebã tõog n zems taaba tɩ zagsã pʋgẽ nebã sẽn da zabr ne taabã bɩ zab sasa, tɩ karen-biisã ne karen-saam-nambã sẽn da zabr taaba tɩ rẽ me sa, tɩ karen-biisã me sẽn da suiid sʋʋs ne yood n wat école wã tɩ rẽ fãa gill sa. Donc soay n be be, parce que n yaa karen-saambã, soay n be be, na-kẽndr n be be yẽ sẽn na n maan to-to tɩ koambã paam n sak n dɩk na-kẽng kãnga. Donc tõnd gesa a tʋʋmã fãa zĩisã tãabã fãa a tʋʋma sõma tɩ tõnd maan kaseto tɩ yẽ n tog n yɩ taoor soaba. Yaa Laurence Marie Hélène Ilboudo sẽn yaa ministre la ninga sẽn geta pagba yelle n yaa tʋʋmdãmbã yãkdga. Tõnd bãngame tɩ no-kẽnd ninga Waga FM n dɩkã na n sõng pagba na n wilg tɩ pagb n be be n tʋmdẽ yaa no-kẽngd sõngo tɩ rũndã tɩ tõnd yẽnd tõnd wɩ marsã tɛmã b be tɩ sécurité wã pʋga bõe la pagba tõe n maane na n paam tɩ nonglmã zĩndi ne sécurité wã zĩndi. Wʋsg rag n tẽedame tɩ yaa sodaase bɩ yaa bug-raado la b bãnge tɩ sodaasã sã n be ka na n sõng tõnd tɩ tõnd pa ne laafɩ. Laafɩ kõnga ka tõe n zĩndi tõnd sã n ka tar waoog n taaba ka nong taab ye. Yaa tɩlɛ tɩ tõnd ning waoogrã nin nonglmã tẽ-sʋka na n tõog n tʋme tɩ tõnd bãnge tɩ pagba sã n yiki bãmb n zãad zãma wã, bãmb sã n yik n ning ka ra taoore, yaa tɩlɛ tɩ ned fãa zĩnd n gese bõe ne bõe la tõnd tõe n maane na n kɩt tɩ tõnd tẽngã gãad bãane. La rũndã wã mam sũurã n noomã yaa pagba mengã n yɩ n na n gese bõe la bãmb tõe n maane tɩ tõnd Burkina Faso kẽng ne laafɩ. La m pʋʋsd la barka la Wẽnna sõngdo, Wẽnna kɩt tɩ Burkina Faso pa ne laafɩ. A tẽne Thérèse Yɛn Soma a paama CFA ligd 2 million ne teera taaba. Yaa yʋʋm fãa la radio Waga FM dãmba b sign wags taab kãngã n na n yɩl n waooge la b kẽng pagba pelse tɩ b ning pãnga tʋʋm buud fãa pʋgẽ sẽn tõe n sõnge Burkina Faso me ba wɛɛngẽ. Yaa biiga sẽn nan ka teem tẽng bala n tõe n yeele t'a ma seglga la a rɩɩbã ka tar mak n tare woto le yaa tagsgo tõnd sẽn paame n na n pʋɩ ne yãmba. Sɛka tõnd sẽn kõt yãmba yaa beoog wẽn taasgo n na n yɩl n le wa taas kibã buud toor-toore. Wẽnna gãnegd fãa laafɩ.